est bon la salade. Oui, ça a l'air d'être bon. Les yeux qui vont pleurer. Quoi? Ça me pique les yeux. Ah ouais. Non. Je ne suis pas triste, ma chérie. C'est que les oignons, ça fait pleurer. Voilà. Et j'ai pas encore les techniques. Je pleure. Ah, faut avoir envie d'être niçois, hein. Purée.
Ouais, au moins tu vois. Bah, le vrai classique, c'est celui-là Voilà, en fait, je hein, vois ça. vraiment. Ok. Après, il y a du pour justement donner un peu plus de la place aux pierres. Par contre, c'est un peu plus. Voilà, il faut le porter. On aime bien que ça soit porté seul ce type. C'est quoi que tu veux toi? Ok. Regarde. Mais par contre, là, il faudrait pas m'inquiéter parce qu'en or, on pense que Ah oui. Ok. Ça va, j'ai vu.
faire passer dessus. Cuisine extérieure. Là, t'as ta fenêtre. Et j'imagine. C'est pour ça en fait, on matérialise clairement. Pourquoi tu veux enlever ça, papa? Papa, la pelle. Papa, Ah putain.